Na naw nei naw ni sien la chu Bethlehem bawng pan loin building chawng 20 khawm ti sien la a hlu thei a na. Annawleh Paradis khawm ti sien la a hlu thei a na, Pathien naupa ni bawk. A nuomna la a pieng ding hmun a tlang thei a na. Amiruokchu tlang nuom lo, an ngaitlawm a, lungril tlawm tak nei dinga nang le kei a hnungzuitu dinghai a mi hang der ruot el na hi. Nakie zui pha loin, zui pha loin, zui pha loin um ei ti hi lau um tak zet a nih. Lalpa Isu lungril, Pathien lungril chu ei hang ngaituo chun lungril tawi mi hrim hrim a ni naw. Pathien hi tuta Pathien thua ei hang tiem dawk ta ang khan, hang tiem lang ta ang khan mihriem te tho natna chu nei thei, hrisel naw, tlanghai khawm ko thei ang mihriem chu ni ve tho a nih. Ama, ana chu mi hmangaina leiin tlawmna nun nei takin ran pekna thlenga dalin Bethlehem bawng ina hung pieng a na. Chu hnungzuitu dinghai chu Lalpan a mi ko hran ei na. Ei zui fuk tak tak ding ti hi vawituk nin ngaituo thar inla. Ei zui fuk naw vei chun dam lai ni ring tak mi du khawm, mi du du, mi fang ang khawm fa pha lo. Ei du du khawm fa pha lo. Ei nuom ei nuom khawm um thei bawk lo. Lalpa Isu hnung hi ei zui fuk naw vei chun khawvela ring takin ei um a. Khawvel ei thisan a, ei suoksan pha pha le chatuon, chatuon hremhmun ei la chang naw ding a na, ngaituo um tak a nih. Chuleiin chun Lalpa Isu hnung ei zuina kawnga hin tlawmna nun ngawt, insunga khawm ni sien la, khawlai khawm ni sien la, kohhrana khawm ni sien la, tlawmna nun naw chun Lalpa hnung zui hi zui fuk hian tak hle ti hi ei hriet ta sa khawm ni sa, hang hre thar nawk ei ta. Tlawmna nun chu thangsuona a nih ti. Tlawmna nun nei chun thangsuo, thangsuo ei ni ding a nih. Pathiena inthawk chun thang ei thang hung suo ding. Iengkim neitu, iengkim hretu Pathien. Mihriemhai anga insiemin suok angin an siem a, ama le ama an suk. Taka hin an sukruok ta a ta, ama le ama an suktlawm ta a ta, ziek dang a khan. Mihriemhai anga insiem, a ropuina khawm suong nuom lo, a thilthawtheina khawm suong nuom lo, a thilthawtheina suong sien la chu einihai chatuon hringna neiin vanrama ei chang phak lo ding a na. A thilthawtheina suong nuom ṭhak lo a. Mihriemhai anga a mihriem nina inhre ngawi ngawi a, Bethlehem-a hung pieng a, ran pekna thlenga zal a nih. A hnungzuituhai chu chapo chun, chapo em em, inti thei le inti vei tak chun Pathien hnung hi ei zui fuk naw ding a. Pathienin a hnungzuitu dinga a kohranhai ta si si chun zui fuk hi tum dingin ṭhang ei lak nasa a ngai. Nakie zui fuk lo um ei ta, ei chatuon hremhmun ding hi ngai ngam a ni naw nih. Hi ngel ding hi ni naw nih. Kha lei khan ei vangneia ringtuhai, kohranhai hi ei beisei khawma Pathien ei nei, beisei ding khawm Pathien ei nei a, thil mi thaw pektu ding khawm Pathien ei nei a, iengkima iengkim Pathien neituhai ei ni hi ei vangnei pek pek a nih. Chuleiin chun ei vangneina hi nakie hnik khum khelin, hre fuk loin, pal zap el ei ta. Nakie vanram chatuon, chatuon chang pha loin, hremhmun tieng fe ei ti hi lau um tak zet a nih. Pathienin a mi kohran hai ei ni si hin chu, ama hnungzuitu ding le ama dit dawn, ama dit zawng thawtu dinga a mi kohran ei ni si hin chu, a mi kohran ang san takin a hnungzui thei dingin ei taksa le ei thlarau, ei hringna hi siem thar inla nuom a nih. Le, ei hang hril tahai kha ngai poimaw takin damlai hringnun hi ei khal a ngai. A khin hmun i chang naw chun hremhmun le thina ta a la ni zing a nih ti hi, ei ta a la ni zing a nih ti hi. A hi damlai thil ngaituo ding le poimaw le ṭul chu a nih. A dang damlai nia ngaituo ding poimaw le ṭul hi iengkhawm um. Sil le fe amanih, fak le dawn amanih, hei khawvel thil mei mei. Damlai nia ei ngaituo ding poimaw tak chu chatuona ei umna ding, ei khawsakna ding, ei ngaituo hi a poimaw tak zet a nih ti hi vawituk nia biekin inkhawma fetuhai po po lungril mak tak, lungril danglam tak tlak thlengna amanih ei nei naw chun, lungril pangngai, ngaituona pangngai ei nei zing chun, Pathien dit zawng hi a tling naw thei. Chuleiin chun Pathien dit zawng, Pathien lawm zawng, Pathienin a mi kohranna san ngai poimaw ngei ta. Iengtin leia a mi kohran am ka ni ni aw? A hnungzui dinga a mi kohran ei ni si chun, a dit dan ang tak le a lawm zawng ang taka, a mi kohran ang san taka Pathien hnungzui hi a poimawin a ṭul tak zet a nih ti hi vawituk ni hi ei la inhril ni sien la. Iemani ei umna zawng deu le ei ti naw zawng deu ei hril dam chun Lal Pathien hminga ei ngaidamna ei hang hril ni sien la. Chu po chu ei thei tawka ei hril ni sien la, Lalpan ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma lawmthu le ṭhangpuina hoi te hang nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien hring le iengkim thaw thei, i hmangaina le i lunginsietna thar tharin kan chunga inlangtir a, lawm le ropui kan ti a, i hming inpakna thar lawmthu kan hril che. Chuongchun Lalpa, hi tarik January ni 1-a inthawk khan Lalpa, kan ṭawngṭainahai le kan hninahai mi dawn a. Chuongchun hi tarik ni 25 December chu i mi hang ṭhuoi tlung nawk ta a. Kha hun sunga khan Lalpa, i lawm naw zawng le dit naw zawng dam khan kan lo hmangnahai khawm tam tak ma dik chuonghai thara mi ngaidam dingin i lunginsietna khan kan ngen.